Үтүө күнүнэн! Убаастабыллаах ааҕааччыларбыт, бүгүн эһиэхэ Чурапчы киин библиотекатыгар киирбит саҥа кинигэлэртэн аҕыйах кинигэни кытта билиһиннэриэм. Арассыыйа суруналыыстарын уонна суруйааччыларын союзтарын чилиэнэ Айталина Никифорова «Көрүнньүк олох көлдьүнэ» диэн саҥа кинигэтэ, бэрт дьикти ааттаах кинигэтэ эһиги болҕомтоҕутун тардыа саныыбын. Дьол өйдөбүлэ биир курдук даҕаны хас биирдиибит олоҕун суола араастаан тыргыллар. Санаабытыгар тус өйбүтүнэн салайынан олорор курдукпут даҕаны, тоҕо эрэ олохпут баҕабыт хоту эриэ-дэхси буолбат диэн «Эйиэхэ тапталым сүүс да олоххо тиийэ» диэн кэпсээн саҕаланыытыгар ааҕабыт. Ааптар Айталина Никифорова бу санаатынан кинигэ ис хоһоонун барытын арыйан биэрэр курдук. Кинигэ дьоруойдара биһиги билиҥҥи олохпутугар сылдьар дьон, эдэр киһи кэргэн ылбыт аҕам саастаах киһи. Пирамидаҕа киирэн дьиэтин былдьаппыт ийэ, иэскэ киирэн санаата тууйуллубут муунтуйбут аҕа уонна да атыттар. Кинилэри туох күүтэр? Кинилэр дьылҕалара хайдах салаллар? Кэрэхсэнэр айымньылардаах Айталина Никифорова саҥа тахсыбыт «Көрүнньүк олох көлдьүнэ» кинигэтин ааҕааччылар сөбүлээн ааҕыахтара диэн эрэнэбит. Таптал таабырына серия 2004 сыллаахха олохтоммута. Бу сыллар усталарыгар сүрэххэ сөҥмүт таптал кистэлэҥин, кини таайыллыбатах таабырыннарын, хас биирдии сүрэх ураты майгыннаспат, хатыламмат сэһэнин туһунан элбэх кинигэ бэчээттэнэн таҕыста. Надежда Егорова Намылы уонна Иннокентий Попов Тайҕа таайыллыбатах таптала сэһэннэригэр куорат мааны хотуна Виктория уонна тайҕа хаһаайына булчут Бокуруоп сыһыаннарын, кинилэр олохторун туһунан киһини тардар гына кэпсэнэр. Эдэр суруйааччы Наталья Рязанская аата саха литературатыгар саҥа аат. Кини «Ытыс саҕа кинигэ» диэн серия тахсыбыт «Уруум таптала хомуруунньугар Уруум таптала», «Дьииннээх доҕор» уонна «Туораах» диэн үс айымньыта киирбит. Уруум таптал сэһэҥҥэ эдэр дьон төрдү-ууһу билбэттэрэ, аймах бэйэ-бэйэни кытта билсибэтэ иэдээҥҥэ тиэрдэр. Ол курдук эдэр Миичик уол таптаабыт кыһа Маришка кини Ийэтин өлбүт убайын Руслан оҕото кыыһа буолар. Маришка ийэтинээн аҕалара өлбүтүн гынна атын улууска баран олохсуйаллар, бэйэлэрин аҕаларын өттүнэн аймахтарын билсибэттэр. Бу сыһыан туохха тиэрдибитин эһиги бу Уруум таптал диэн кинигэни аахтаххытына сиһилии билсиэххит. Виталий Егоров аата кэнники сылларга детектив жанрын сөбүлээн ааҕар дьоҥҥо киэҥник биллэр. Отставкаҕа тахсыбыт милиция полковника Виталий Егоров «Воздаяние монстру», «Адычанская трагедия» уонна атын да айымньылара барыта олоххо дьиҥнээхтик буолбут быһылааннарга, түбэлтэлэргэ, Бүө Республикатыгар буолбут криминальнай, уголовнай дьыалаларга олоҕуран суруллубута. Кини икки саҥа кинигэтэ киирдэ. Ол курдук «Шатуны» уонна «Аптекарь сатаны» диэн кинигэлэрэ биһиги фондабытын хаҥаттылар. Эһиги болҕомтоҕутун тардыахпын баҕарабын. Ураты айылҕаттан айдарыылаах, ураты дьоҕурдаах дьон туһунан Үс Бүлүү айдарыылаахтара кинигэҕэ Хомунньукка алын, орто, Үөһээ Бүлүү улуу ойууннарын, удаҕаттарын, эмчиттэрин туһунан научнай төрүккэ олоҕурбут кэпсээннэр, архыып матырыйааллара, илэ бэйэлэрин кытта алтыспыт дьон ахтыылара, үһүйээннэр, номохтор таҥыллан киирбиттэр. Кинигэттэн ураты дьоҕурдаах дьон өтө көрүүлэрин, эмтиир ньымаларын туһунан сиһилии билсиэххит. Убаастабыллаах ааҕааччыларбыт, киин библиотекаҕа эһигини күүтэбит. Кэлиҥ, сылдьын, саҥа кинигэлэри уларсан ааҕын.